Hui, aloha kākou e nā hoa ʻimi i ka hahai iā Iesū a aloha pū i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i hiki, maikaʻi loa ua hiki ke hana i nā mea ʻelua kēia lā ʻo ia hoʻi, hahai nō iā Iesū ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha nui kākou. A kēia pule, aia kākou, kēia ka pule ʻeono, a kala mai, ka lā ʻeono i ka 12 o Iulai, ua hoʻomaka nō ʻo Iulai, a Aia kākou me Kēhau, Leone, me Kawehi, a na Kawehi nō e hoʻokele mai i ka haʻawina o kēia lā. Mahalo nui i kona hoʻomākaukau nui. E hoʻomaka kākou me ka pule a na Kēhau ka pule wehe. Mahalo. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō mākou, kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa e ʻākoakoa ana ma nei hālāwai ʻenehana. Mahalo i kēia wā e kūkā kamaʻilio ana e pili ana e, e pili ana nā um, puke hemolele keu hoʻi ma luna o ʻelua nā aliʻi um, e pili ana nā kāula El, um, ʻElia me ʻElisai. Mahalo iā ʻoe nā haʻawina o ke ola e hōʻike mai ana ma luna o, a ma loko o kāu uh, Paipala, a nā mea e kōkua mai ana iā mākou e hoʻokokoke mau aku iā ʻoe, ke Akua. um, e ʻoluʻolu e hō mai ka ʻike a e hoʻomālamalama i ko mākou naʻau i ka wā kūkā kamaʻilio ʻana i hiki ke um, ke ʻike mau i, i kou aloha ma luna o mākou a pau. A na Kawehi nō e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā e ʻoluʻolu e e kōkua iā ia, e hoʻopōmaikaʻi pū iā ia me kāna ʻohana kekahi. A nui ko mākou mahalo iā ʻoe ke Akua, a ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana me ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau. Um, lele hoʻomau kākou na Kawehi nō. Mahalo nui. Mahalo. Aloha kākou. Mahalo no kēlā leo pule. A lana ka manaʻo, holo maikaʻi ka ʻenehana i kēia lā. Hoʻomanawanui iki ʻoiai naʻu e hoʻolele. Pehea, ua hiki ke ʻike? Kēia paha? Hiki kekahi ke hōʻoia me ka ko lākou leo. ʻAe, hiki ke ʻike. Mahalo a nui. A no laila, e e like me ka mea i ʻōlelo ʻia, e kālele ana kākou ma luna o nā aliʻi ʻelua, mokuna a i ʻole puke ʻelua i ka ʻehiku. A a ʻo ka mua, naʻu e heluhelu i kēia, ʻElua nā aliʻi, mokuna ʻelua, paukū ʻeiwa, A i ka hele ʻana lāua, ʻōlelo aku ʻo ʻElia iā ʻElisai, E noi mai i ka mea āu e makemake ai. A iaʻu, noʻonoʻo wau i kēia um paukū me ka nānā ʻana i koʻu ola. Noi wau no kekahi mau mea a manaʻo wau, oh, he ʻano hoʻomakeʻaka ʻo ke Akua kekahi manawa. So pono e makaʻala i nā mea āu e nonoi ana i ke Akua. Um no ka mea, like a ʻokoʻa paha me kou manaʻo ma kekahi ʻano. A a noʻu, haʻi mau wau no ka male ʻana i kaʻu kāne no ka mea, you know, mamake wau i kekahi kanaka haʻahaʻa, a ʻoluʻolu, e like me kaʻu makuakāne. Um akā, ma koʻu ʻano kanaka, manaʻo wau he kanaka koko Hawaiʻi. A eia naʻe, ʻo haupia hoʻi ka mea i makana ʻia wau i ho i pōmaikaʻi ʻia wau. A no laila, um, yeah, ke noʻonoʻo kākou, uh e pili ana nā mea a mākou e ʻiʻini nei, ka nā mea like ʻole. Na ke Akua e hoʻoholo pehea ʻo ia e hoʻopōmaikaʻi a pōmaikaʻi ʻole paha. Aia i ko mākou hoʻolohe maikaʻi iā ia, ka hoʻāʻo e hoʻokō i nā kānāwai, ka hana kūpono, ka aloha kekahi i kekahi. Akā a a pili kēlā i ka hoʻolohe ʻana i ko mākou mau kāula. A no leila, ʻo ke kāula o koʻu wā ʻōpio, ʻo ʻAnakala kapa wau iā ia ʻAnakala Hinckley or ʻAnakala Gordon nō hoʻi. ʻO ia kekahi o nā kāula puna punahele oʻu. A ua nui kona paipai iā mākou e hana kūpono. E aloha kekahi i kekahi. A nānā i nā loina e kōkua iā mākou e mālama i kēlā aloha. A no leila, e holomua kākou. Ua mamake wau e kaʻana i nā hana mana o ʻElia. Nā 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 mea kupaianaha āna i hana ai. No laila, na wai e hoʻomaʻemaʻe? Ua kiola ʻo ʻElia i ka paʻakai i loko o ka wai a ua hoʻomaʻemaʻe ʻia. E ola ana nā wai ʻaʻole e make hou nā kānaka. So, ʻo kēia kekahi o nā mea kūpaianaha a ke kāula ʻElia i hana ai. A laila, aia pū ka wahine hune. Ua noi aku ka wahine hune iā ʻElia no ke kōkua. Ua hoʻopiha ʻo ia i nā ipu a pau i ka ʻaila mai kekahi ipu liʻiliʻi mai a ua ola ka ʻohana. So ma kēlā moʻolelo, umm ua pā kēlā moʻolelo i koʻu naʻau no ka mea inā hoʻāʻo nui mākou e e keu hoʻi ma kēia wā me ke kakalina he ʻeono kālā a aneane. Kekahi manawa ʻaʻole ʻike pehea e ola ai ma kēia wā paʻakikī. Ke kūʻai ʻana i nā pono no ka hale, ka meaʻai. Ke piʻi nei ka ke kumu kūʻai i kēia mau lā. A no kēia wahine, ua nui kona umm hilinaʻi i ke Akua. A i loko o kēlā hana, kona manaʻoʻiʻo, ua pōmaikaʻi ʻia ʻo ia. Na ke Akua i hoʻopihapiha i ka hakahaka. Umm a ua ʻike wau i kēlā i loko o koʻu ola me ka hāʻawi ʻana i ka mōhai he ʻelua he ʻumi pakeneka o ko mākou uku e hāʻawi i ke Akua ʻOiai i nā wā nele, na ke Akua e hoʻopihapiha i kēlā mau hakahaka. Umm ke keiki ola hou. Ua moe ʻo ʻElia ma luna o ke keiki make a ua ola hou ke keiki. A he hōʻailona o ka mana o ke Akua. Umm ʻAkahi a puka kaʻu keiki hiapo, a ua manaʻo wau e kāpae i nā mea a pau no ka mea ua ua uh ua loiloi ʻia wau umm me nā ʻano hihia like ʻole. A ua manaʻo wau, "Pehea lā mākou e holomua ai?" Umm ua hele wau i ka haukapila ʻekolu manawa i loko o ʻelua pule. ʻElua keiki maʻi. Hoʻokahi, haki i kona ihu. Umm a ʻo kēia, ma mua pono o ka lā hemo kula o kaʻu keiki hiapo. Umm a ua hele wau a ʻōmaʻimaʻi kaʻu kāne a ua manaʻo wau, "Inā ʻōmaʻimaʻi ʻo James, kuʻu kāne, pau loa kākou a pau." No leila, umm me ka pōmaikaʻi, ʻoiai kipa kona makuakāne, ua hoʻohana ʻo ia i kona mana e hoʻopōmaikaʻi iā James me ka mana o ke Akua. Umm a ua ola. Ua kohu mai ka make ua ola mai ʻo ia. A ua pūʻiwa wau like “Oh! Umm kohu lā pākoa kēia! Ua ola kaʻu kāne no ka mea ua ua... Lilo loa ʻo ia i ka maʻi. Like ʻaʻole hiki iā ia ke walaʻau maikaʻi. ʻAʻole hiki, ʻaʻole ʻo ia hoihoi e walaʻau ma ke kelepona. Just moe wale. Um A ua nāwaliwali kona kino so ua manaʻo wau a hoka. Um A ʻano ʻano manaʻo okay ʻo kēia ka hopena. Haʻi i ka ʻohana pono lākou haʻalele no ka mea ke lele nei kēia maʻi e pili ana pilikia ana kākou iā lākou. Akā ma muli o ka manaʻoʻiʻo a me ka mana o ke Akua a me ke aloha o ka ʻohana, ua ola a ua pōmaikaʻi. A no leila, um kēia mau moʻolelo a ʻElia, a he mau moʻolelo, um he laʻana no kākou e hoʻomanaʻo i ke Akua a me kona mana nui i loko o ko mākou ola keu hoʻi ma nā wā ʻīnea, nā wā paʻakikī, a pilikia nui. Nāna nō e hoʻopihapiha i nā hakahaka. He mau manaʻo ko kekahi ma mua o koʻu holomua ʻana? Um Ma ka Puke o Nā Aliʻi ʻElua, um mokuna ʻelima, paukū ʻumi, "E hele, e holoi iā ʻoe iho i ka Muliwai ʻo Iredane i ʻehiku manawa." Um ʻO Naʻamana kona inoa kēia pūʻali koa. Ua pilikia loa ʻo ia i ka maʻi. Um No mākou ka maʻi Pākē ka mea e pilikia ai kou a kou kino. Um Ua noi ʻo ia i kōkua mai ke kāula ʻo ʻElia. A ʻo kāna ʻōlelo, "E holoi i loko o ka muliwai." Um A ke ʻimi nei ʻo ia i ka hāʻina, a ʻo ia wale ka ʻōlelo a ke kāula. Ua ʻano nohie akā manaʻo ʻo ia e loaʻa ana kēia ʻano mea nui e hana ai. A ʻo ka pane i hāʻawi ʻia iā ia, ʻaʻole ʻo ia i hoihoi. Manaʻo ʻo ia, "Pēlā kāu e haʻi mai iaʻu e holoi koʻu kino i loko o kēia muliwai? Auē! A ua manaʻo ʻo ia e hōʻole a hahai ʻole i ka ʻōlelo a ke kāula. A no leila, hiki ke ʻike ma kēia kiʻi, ʻo kāna mea kōkua ma kona ʻaoʻao, hoʻōho iā ia e "E, inā ʻo ia i haʻi iā ʻoe e hana i kekahi mea ʻē aʻe, e hana e hoʻolohe paha ʻoe i kāna ʻōlelo?" A ʻōlelo ʻo ia "ʻO ia paha. Akā ʻaʻole wau i manaʻo e haʻi ana ʻo ia iaʻu e ʻau i loko a luʻu i loko o kēia muliwai lepo loa. Akā inā ʻoe hoʻolohe, pehea, e maikaʻi ana ka hopena?" So ua huli kēia pūʻali, ua noʻonoʻo ʻo ia “Okay, e aho koʻu hoʻāʻo no ka mea he aha kāna e nele ai?” A ma muli o kona manaʻolana a manaʻoʻiʻo, ua komo ʻo ia i loko a luʻu a holoi kona kino a ua ʻO ka hua he kupaianaha. Ua pōmaikaʻi. Ua haʻalele kēlā wahi maʻi iā ia a ua ola. A no leila, ʻo kēia moʻolelo kekahi mea aʻu e noʻonoʻo nui ai no ka mea, ma ke ano o ka noʻonoʻo ʻana o ke kanaka you know ʻo ka pule kēlā me kēia lā, ka heluhelu i ka Puke Hemolele, ka hele hale pule. Kekahi manawa hiki iā kākou ke hele a moloā i nā mea liʻiliʻi a manaʻo "ʻAʻole pono e hele kēia lā. Hiki iaʻu ke hele kēia pule aʻe." You know? Ua pule wau i kēia kakahiaka. ʻAʻohe kumu e pule i kēia ahiahi. Akā, i loko o nā mea liʻiliʻi a me nā mea nohie a ke Akua e noi ana i mea e kōkua ai iā mākou, iā kākou a pau, e aho e hoʻolohe a hahai i kona ʻōlelo. A no leila, ua noi wau i nā hoa. E kōkua um e heluhelu i kekahi o kēia mau paukū. A no leila, um na um na kekahi e heluhelu i ka māhele Ka Haʻahaʻa, Ka Mālama ʻAna, a me Ka Mahalo. A no leila, e ʻoluʻolu mai no ka haʻahaʻa. Leila, um, nā aliʻi ʻelua. ʻAe. Mokuna ʻelima, paukū 13 i ka 14. Hele mai kāna poʻe kauā a kokoke, ʻōlelo akula iā ia, ʻī akula, E kuʻu makua, inā i ʻōlelo mai ke kāula iā ʻoe i kekahi mea nui, ʻaʻole anei ʻoe i hana? ʻOiaʻiʻo hoʻi, i kāna ʻī ʻana mai iā ʻoe, e ʻauʻau ʻoe a e maʻemaʻe. A laila hele akula ia i lalo a lū ihola i loko o Ioredane, ʻehiku lū ʻana, e like me ka ʻōlelo a ke kanaka o ke Akua, a hoʻi hou mai kona ʻiʻo e like me ka ʻiʻo o ke keiki ʻuʻuku, a ua maʻemaʻe ia. Mahalo no kēlā. So ʻo kēia nā haʻawina nui a kākou e nānā nei a i loko o ka māhele i heluhelu ʻia e ka ipo Lani. Hiki ke ʻike um ua pōmaikaʻi ʻia ʻo ia. Um ka mālama ʻana. Eia nō. A naʻu, a e hōʻike wau. So aia nō. Pono wau e mea hoʻopio i kaʻu. Maikaʻi, maikaʻi. Okay. A no laila, aia nō ma ka ʻekahi, kala mai, ʻelua, um, Nā aliʻi paukū, a, kala mai. Mokuna ʻehā, ʻekahi, paukū ʻekahi a, a hiki ka ʻehiku. ʻO kekahi wahine no nā wāhine a nā haumāna a ka poʻe kāula, ʻauē akula ʻo ia iā ʻElisai, ʻī akula, Ua make kāu kauā ʻo kuʻu kāne, a ua ʻike nō ʻoe, ua makaʻu kāu kauā iā Iēhova. A ua kiʻi mai ka mea i ʻaiʻē ʻia kāna e lawe aku i kuʻu mau keiki kāne i mau kauā nāna. ʻĪ akula ʻo ʻElisai iā ia, He aha kaʻu e hana aku ai nou. E haʻi mai ʻoe iaʻu, he aha kāu mea i loko o ka hale? ʻĪ maila ia, ʻAʻole kekahi mea i i āu kauā wahine i loko o ka hale, hoʻokahi ipu ʻaila wale nō. ʻĪ akula ia, E hele ʻoe, e noi aku i kou mau hoalauna a pau i nā ipu nou, i nā ipu kaʻawale hoʻi, mai noi ʻuʻuku. A i kou komo ʻana mai i loko, e pani aku i ka puka ma hope ou a ma hope o kāu mau keiki kāne, a e ninini aʻe ma loko o ia mau ipu a pau, a hoʻokaʻawale i ka mea i piha. A hele ia mai ona aku lā, a pani akula i ka puka ma hope ona a ma hope o kāna mau keiki kāne nā mea i lawe mai iā ia, a ninini ihola ia. A piha nā ipu, ʻī akula ia i kāna keiki, E lawe hou mai i ipu. ʻĪ maila kēlā iā ia, ʻAʻohe ipu i koe, a mau ihola ka ʻaila. A laila, hele ia a haʻi aku i ke kanaka o ke Akua, ʻī maila kēlā iā ia, E hele ʻoe, a e kūʻai aku i ka ʻaila, a hoʻokaʻa aku i kāu ʻaiʻē, a e ola ʻoe, a me kāu mau keiki i ke koena. Ola, mahalo i kēlā. A e One. Kēia kau ma ka 15. Um, ai. ʻAe, kēia ka mokuna ʻelima, Mm -hmm. paukū 15. A hoʻi hou akula ia i ke kanaka o ke Akua, ʻo ia a me kona poʻe a pau, a hiki akula, a kū i mua ona. ʻĪ akula, Aia hoʻi, ʻānō ua ʻike au, ʻaʻole he Akua ma ka honua a pau, ma loko o kā ʻIseraʻela wale nō, ʻānō hoʻi, ke noi aku nei au iā ʻoe e lawe ʻoe i ka makana a kāu kauā. Mahalo. A no leila, umm, i loko o kēia mau paukū e ʻike ai kākou a pau i nā haʻawina nui ʻo ka manaʻoʻiʻo, ka haʻahaʻa, ka mālama ʻana, a me ka mahalo. Umm, no ka mahalo ʻana o Naʻamana, umm, ua mamake ʻo ia e uku iā ʻElia no kāna no kēia mea kūpaianaha ʻo ka polapola ʻana o kona maʻi. Akā ua hoʻopuka ʻo ia ʻaʻole pēlā nō ka hana. Na ke Akua, ʻeā? Ka mea i polapola ai i kona kino. No leila hōʻole ʻo ʻElia i ke kālā. Umm, a ʻo ia kekahi mea e hoʻomanaʻo hoʻāʻo wau e hoʻomanaʻo i kaʻu mau poʻe keiki i ko lākou hana lawelawe e kōkua me ka, he aha lā? Me ka pā hale a haʻi. Kōkua ma nā ʻano like ʻole. Umm, he mea e hana manawaleʻa a kōkua ʻoiai e loaʻa ana ka wā e pono ai kākou i ke kōkua. Akā ʻaʻole he mea e ʻimi ai kākou i ka uku. A no leila, umm, e hāʻawi wale i ka mahalo i ke Akua i koʻu manaʻo ka ka haʻawina nui o kēlā. Umm, ʻAʻole e lilo ke ola iā ʻoe ke hahai ʻoe i ke Akua. He ola no ka hahai ʻana i nā ʻōlelo a ke Akua a me kāna mau kāula. A no leila, ʻo ko mākou mau ʻo ko kākou mau kāula, ʻo ke kāula ka mea e kōkua a he umm waha ʻōlelo ʻo ia no ke Akua. A no leila, e ʻimi kākou i ka ʻōlelo a ke kāula a e hahai i ola kākou. Umm, ʻOiai nui ka pohihihi o kēia wā a paʻakikī ka hoʻomaopopo ʻana i ka mea ʻoiaʻiʻo, nā mea kūpono. Akā, ʻo nā kāula kēlā lamakū e hahai ai. A no leila, uh, mamake wau iā kākou e noʻonoʻo pehea e hoʻohana ai i kēia mau haʻawina i kēia pule. He mau manaʻo paha ko nā hoa o ke kula Kāpaki? Hiki. I loko o kēia pule, e mālama ʻia ana kekahi hōʻike hula. A ʻike nō i loko nā hālau, ʻaʻole kaʻu hālau wale nō ka, he mea nui ka mālama aku, mālama mai i mea e mākaukau ai no ia ʻano hōʻike nui a mākou e komo ana. No laila, kēlā haʻawina nui i hōʻike ʻia mai ai he mau haʻawina nui e komo ana e e um e hoʻohana ʻia ana i loko o kēia pule no ka hoʻomākaukau no ia hōʻike hula. No laila, um, ua hoʻomaka nō i kēia lā ma ka hoʻomaʻamaʻa hula a mākou i kēia lā ua hōʻoia ʻia loaʻa nō nā pono a pau no kēia hōʻike e mālama ʻia ana ma ka Pōʻahā, a ua hōʻoia ʻia, ua lawa nō nā lauaʻe, lāʻī, ka um, ke ʻano o ka paʻu no, um, no ka hōʻike, a ua hōʻoia me nā kānaka pākahi a pau, a inā ua pono nō kekahi i um, lauaʻe, a loaʻa kekahi mea keu iā haʻi, kōkua ʻia ka mea i i nele, ka mea i pono ai ka um, lauaʻe. Pēlā nō mākou, a like nō me nā hālau like ʻole, ʻeā, nā ʻohana like ʻole. Inā nō e pono ana i ke kōkua ʻia aku, a i ʻole e kōkua aku, pēlā ana, i mea e hoʻokō ai, ʻeā, ka pahuhopu. Um, Keu hoʻi no mākou ka pahuhopu e hōʻike nani i ka hula a mākou mai kā mākou hālau. No laila, i mea e hōʻea aku ai i kēlā ʻano hanana he nani o ka o ka hopena, makemake e mālama ʻia kēia mau mea i hiki ke um, hoʻokō piha. No laila, kēlā mau haʻawina nui, ʻae, ʻike ʻia ma kēia pule. Mahalo. Mahalo. Yeah, he hana nui ka hoʻomākaukau ʻana no ka hōʻike hula so ʻike wau pono ke kōkua aku, kōkua mai i ka ʻohi ʻana i nā pono. Uh Mahalo. He manaʻo koʻu. ʻAe, kaʻana mai ke ʻoluʻolu. Mahalo. A ua noʻonoʻo wau e pili ana i nā mea liʻiliʻi i hiki ke hana ai ma ka pule um ma ke ola o ka pule e like me ka ka hana a ke kāne no kona luʻu ʻana i ka muliwai. He he hana maʻalahi, he hana liʻiliʻi e hana ai, no laila ua noʻonoʻo wau i kēia pule ua ua hoʻomaka wau ma ka wā o ka ka maʻi ahulau, ʻeā? ʻO ia ka inoa. No laila, ua hoʻomaka wau i ke ke i ke ʻano um puke haliʻa no ka no nā pule i mea e kōkua ai iaʻu. Kekahi manawa ʻaʻale wau noho a kū a pule. Mamake wau a hana wale i hiki iaʻu ke hana kaha ma ma kēlā papa hoʻokō i hiki iaʻu ke hana i nā mea ʻē aʻe. No laila, ma kēia um puke, loaʻa nā māhele like ʻole. No laila, loaʻa ka māhele no ka ma ke kaʻina o ka pule, loaʻa ka māhele no ka mahalo, um ka noi, no ka huikala, a me ka hoʻolohe, a me nā māhele no ka ʻohana. ʻAʻale wau i kākau iki ma ka māhele ʻo hoʻolohe. No ka mea, ka hapanui o ka manawa, ʻaʻale wau e hoʻolohe ana. Ke hoʻāʻo nei wau e hana. Hana, hana, hoʻokō. No laila, um, pono wau e noho a kū a hoʻolohe ʻole i nā kanikani o waho, a hoʻolohe i ka ʻuhane, e hoʻāʻo e hoʻolohe inā hiki iaʻu ke lohe, ʻae? No laila, ke kākau wau kēia mau lā, um, kākau wau ma ka māhele ʻo Huikala. Uh, ʻAuhea ʻoe e ke Akua, lohe mau ʻoe iaʻu? ʻOiai ʻaʻale wau i walaʻau iā ʻoe no ka manawa lōʻihi, no laila, he haʻawina ma laila no kēlā hana maʻalahi ka pule ʻana. Maikaʻi ka pule, akā, iaʻu, mamake wau e hoʻāʻo e hoʻolohe. E hoʻolohe i hiki iaʻu ke lohe i ka ʻuhane. No ka mea, ʻōlelo hou wau, maʻalahi ka pule. Like, hiki ke hana i ka pule. Hiki ke pule lōʻihi, hiki ke pule pōkole, akā, ke hoʻolohe nei mākou i hiki ke lohe i ka ʻuhane, iaʻu ʻaʻole. No laila, e hoʻāʻo ana wau e hana i kēlā mea liʻiliʻi, ʻo ia hoʻi ka hoʻolohe ʻana no ka ʻuhane. Mahalo. Yeah, ʻo wau pū kekahi. Hiki hiki iā mākou ke hana kiʻinei i ka hoʻolohe ʻana i ka ʻuhane. Uh, mahalo e ʻOne. He manaʻo hou aku paha? I mean, hiki iaʻu ke hōʻike pū aku. Um, ma koʻu ʻohana, ʻo ka maʻamau ma ka pō, he kaʻina hana kā mākou, moʻokiʻina paha o ka pō. Palapala mākou i ʻekolu mea i ʻike ʻia na ke Akua i hāʻawi mai ma o ka lā. No kekahi wā lōʻihi kēia manawa, ʻano moloā mākou ʻaʻole i hana, akā kēia kakahiaka nō noʻonoʻo ana wau, pono e hoʻi i kēlā ʻo ka palapala, no ka mea, ma ka hālāwai o kēia lā ma ka um, ma nā hālāwai ʻekalesia i kēia lā, ʻano hāpai ʻia ka manaʻo, inā ʻaʻole kākou kākau i nā moʻolelo e poina loa ʻia ana. A i loko nō o ka manaʻo, ʻae, ʻaʻole loa ana wau poina i kēia, e poina ʻia ana nō. No, no ka mea, hele a paʻahana, a nui, nui ʻino nā mea, a, ua, ke luahine nei kēia, no laila, poina nō. No laila, manaʻo wau e E hoʻi nō wau i ka palapala ʻana i ʻekolu mea ma ka liʻiliʻi loa e hōʻoiaʻiʻo mai ana i ka lima o ke Akua ma koʻu ola. And ʻaʻole pono e nohie, ʻaʻole pono e nui loa, ua hiki ke nohie e like me kēia kanaka e komo ana i ka muliwai o Ioredana, ʻeā? Ioredane? Uh, I mean, a, ʻaʻole ia he hana nui. Ua nohie nō. A i koʻu manaʻo, pēlā ka, ka manaʻo o, o ke Akua. ʻAʻole ʻo ia e noi mai nei iā kākou e hana i nā mea nui i nā manawa a pau. No ka mea, piula ana, a piʻoloke paha ka naʻau, a ʻaʻohe a ʻiʻini e hoʻomau inā he mea nui i nā manawa a pau, no laila, loaʻa kēia mau mea e nohie, ʻaʻole, ke nohie mai, e noʻonoʻo kākou, ah, ʻaʻole pono paha e hana kēia lā, kēia lā, kekahi lā aʻe. Akā, he waiwai maoli nō no kēlā, a No laila, kēia pule aʻe, mahalo nui kēia nīnau, a he ʻano hoʻohiki kēia no kākou ma kēia hālāwai, a lana ka manaʻo no ʻoukou pū e nā hoa e nānā mai ana, that e e ʻimi i kekahi mea e hoʻohana ai i kēia pule, a no kākou nō hoʻi kekahi, um, e ʻano e like me ka manaʻo o kēia hahai nō i ke Akua, no ka mea, ma ka hahai ʻana i ke kaula, he hahai nō iā Iesū. Mahalo. A mahalo i nā manaʻo a pau. A ʻo kaʻu manaʻo pani, ʻaʻole ʻo ia kāhea iā kākou i ka hana me ʻole ke ala e hoʻokō ai a me nā kākoʻo. A ke noʻonoʻo wau i kaʻu keiki hiapo, ua hoʻouna, ua pale ʻia kaʻu keiki hiapo mai kēlā maʻi palū i lele ma luna o ka hapanui o mākou ma mua o kona lā hemo kula, o puka kula ʻana. Um, a ua pale ʻia ʻo ia. So mahalo wau iā ke Akua. A ua hoʻouna ʻo ia i nā ʻānela like ʻole i lele mai i kōkua e hāpai iā kākou i loko o kēlā wā ʻano paʻakikī. A no laila, he hoʻomanaʻo kēia iā kākou a pau um e e noke mau a na ke Akua e kōkua mai a hāpai iā kākou i mua. A no laila, ʻo ia hoʻi ka haʻawina ma ka inoa o kāu Keiki, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe e Kawehi i ka hoʻokele ʻana i kēia um, ka haʻawina o kēia pule a me ka hāpai ʻana i nā moʻolelo a me nā nīnau e nānalu ai kākou pehea ana kākou e hahai ai iā Iesū i kēia pule, um, pehea ana kākou e mahalo aku ai iā ia kekahi. Mahalo pū iā ʻolua e Kehau lā ʻo One ke komo ma kēia pānela a iā ʻoukou e nā, um, nā hoa e kipa kipa mai nei me, me mākou i kēia wā kekahi. No laila, e a hui hou kākou i kēia pule aʻe, akā na One e hoʻokuʻu mua mai iā kākou ma ka pule hoʻokuʻu. Mahalo. ʻAe e pule kākou. E ko mākou Makua lani, eia nō mākou nā wāhine ma ka hopena o kēia um hui ʻana me ke aloha nui iā ʻoe a me a iā Iesū kekahi. Mahalo hoʻi iā ʻoe e ke Akua no kēia wā i hiki iā mākou ke hui pū a kūkā kamaʻilio e pili ana i nā momi āu i waiho ai no mākou. Mahalo iā Kawehi no kona hoʻomākaukau i kēia haʻawina nani, he nani nō. Um, mahalo hoʻi iā ʻoe e ke Akua no ka ʻEuanelio i mea e kōkua iā mākou ma ko mākou ola. E ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua iā mākou nā poʻo nā poʻe poʻo paʻakikī kekahi manawa e kāpae i nā kēlā ʻano manaʻo a huli i ko mākou noʻonoʻo iā ʻoe. Kōkua iā mākou e hoʻokō i nā mea liʻiliʻi, nā mea ʻuʻuku i hiki ke pili mau me ʻoe, um, me ka hopohopo ʻole e hana nui, he e hana ma ka nōhie nō. A ʻo ka mea nui e hana ana nō mākou no ke aloha a no ka hoʻoikaika pili me ʻoe no ka hoʻoponopono o ko mākou ola. E ke Akua, e ʻoluʻolu e um. Kōkua iā mākou e hoʻomanawanui a ma ko mākou ola kekahi manawa hopohopo nō a poina mākou e huli iā ʻoe kekahi manawa e kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo iā ʻoe i loko o kā mākou hana a pau. E ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me nā hoa i hiki ʻole ke hui me mākou i kēia lā, a i hiki iā lākou ke hui hou um, i ka wā ʻē aʻe a mākou e hui ai. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Aloha kākou. A hui hou!